Sanibona nimolweni namkela kwezaseTVini ngesiXhosa. Usibongile bethuna ube naso ke isibindi soconfronta uDeliwe emveni koba eve into ba akafuna esikolweni imbuzo ba ngoba kutheni because yamazi isikolo yasithanda wamenyuka ke ehla ke ethi yena uDeliwe akaFather Christmas yena uyena wayebhizi apha ehlinyuka nabafana ayangendawo ke kulonto le ebhizi edlala ngezinto zabafana leyo into akangena ukuthi Sibongile njani ngoba nguwe umuntu owawundise kwezindawo undibhatalisisa izikweleti zakho wathi uDeliwe ungandihemeli intombazana mna zange ndikuhambiseni ibhota samatyalo wathi ungakulinge nje kufafaza ubuxoki ngam wathi nje ayikho yonke lento ithi uphike woma uDeliwe ethi nje uyahema uSibongile so uSibongile noba angayithetha mhlawumbe lento ngoba uDeliwe senento yokubambelela ngoba kaloze sikhumbule ba uDeliwe ityala lakhe licikiwe nguPhetheni so egameni loba uzawubamba lo mbundlwane onguSibongile ungakulingi usondele kukwenzo so unalonto kithi ke noba angayithetha kuSibongile ngeke yena uzophika ome athakazana nalo uSibongile uthi ndifihla zonke izinto ozithethayo nokuzinto ozenze kum ndiyazifihla egameni loba ndisenzele baningaxabani notata Deliwe kodwa umphushelele ukhombise nje into ba andinguye kwa umzali wakho mna kwelinye icala ke uVusi udelele kakhulu utatakhe ke emveni kokuba naye phofu emdelele ke ethe ke utatakhe ethi gqise ethetha ngento ba nabo Twinkle no Twinkliza etsho kuVusi noGcina babuza ba utheni wahappy kangaka besithi ke excited kalongo umzukulwana wakhe oyinkwenkwe so bamuza bamnyebo uyithatha phi lonto ba inkwenkwe balo sazi wathi nakuse eli kakhulu for ba kuthiwe uyazi ba umntana intoni wathi yena uphuphile hayi ke uVusi wathi sometimes wena uthethe komuntu ongaphilanga kakuhle apha upstairs babe behleka ke noGcina waphoxeka kunjengayo uthe ngokucaphuka ke wathi ke iyahlekisa lento wathi abanye ke banayo ke inzalo abanye abanayo nithathe ixesha elingakanani kanene it's not your fault ke uba uThixo angayiphenduli imithandazo yakho ekakwenzo yona wayiphendula kubhlungu ke ngoba ukwenzo uyanodlula ukwenze uzoba nomntana uVusi uthe uba ubusazi istory sigcweleyo uba lo mntana othetha ngaye lo muntu uthetha ngaye akamfuni nokumbona othi into yaziyo wena kukuba nje usibona uba uzoba nomntana ogijigijimayo nje apha eyadini ozobe engenayo isiphofu kuba kaloku le ntandokazi yakho iyafunga iyagomala ithi ayifuni kwanto izoyidibanisa nalo mntana so wena qhubeka ke nokuba uve nje ngembali into umntana uzobe egijigijima apha so njengayo washiyeke nobabuso ke bujalileyo into etsho into ba yamphoxa nolento kakwenzo so ke uyawahamba ke waya kukwenzo ke ethi ke hayi lento ayivayo ba uthi uzobaleka ilungile angabaleka xa ifuna emkamshiya umntana kodwa uzenzela kakhalelo wathi ubune choice yonke yoba ungalali nonomalanga so ngoku waye uzobaleka ukwenza uthe lento ibhlungu ngoba kaloku waye uThixo yena akakhange amnike at least umuntu nomntana amthanda azomnika umntana nonomalanga esazi kakuhle akamthandi wabe sithi nje hayi ibhlungu utatakhe no unayo ke choice onayo is to man up wathi to man up beselila nokulila ke ngoku kwenzo ethi to man up tata njani ngomuntu engamfuniyo utheke uyise ngoba kaloku isaza la sona sawuhlala silapha emva kwakho and izinto zakho mhlawumbe xa somkile ngeke zihambe kakuhle ngoba uzobulekwa into ethi washiya inzala yakho ngemva so ethi ke ayizokusebenzela ke into yenkomo ke kulo Sibongile zifikile ntatakhe kuyazithengisa for bahambisa uSibongile esikolweni umxelele ke izindaba zimnandi ke zoba wena uyahamba uya esikolweni bevuya kuSibongile exhuma ehaga tatakhe kutheke kodwa apho yakhona uya eNorthwest wajala ke uSibongile kuphoxeka ngoba kaloku yena urhalela ukuya eDurban usenalo ithema loba ngambona ukwenza zilunga izinto ngenyimini but ke ngoku ingxaki naye akathethi utatakhe bakwenzeka ntoni ngempilo yakhe noDeliwe ihlanganise nento yakulo kwenzo nakakade enkosi ngicela siqhubeke silike subscribe singacomment futhi bye